Rơkâo kơ abih bang phung ƀing djru ƀing ta, ta dŏ glai, ta čang nao mŭt tơm sang. Blung hlâo pô bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing pô ƀing ta đaŏ, jing pô ƀing ta laih ta thâo krăn Ñu jing pô Ơi Adai pô hrih jing abih bang mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah adai rơngit, abih bang dưi pha brơi ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu laih anŭn djai ƀơi kyâo bơrkal song mă ƀing ta amăng tơlơi soh. Ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam jing pô dŏ hrŏm hăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta amăng phung sang Adai ƀing ta lu tal rơnŭk. Amăng mông anai ta ƀu kơƀah ôh kiăng Ơi Adai dưi wai lăng ƀing ta, blung hlâo kơkuh pơpŭ kơ laih ding kơna, laih ama Daniel hmâo pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing tha sang yang, sang Adai prŏng ƀing ta, laih tha sang yang klâo boh plơi, rĭm các ban ngành, ƀing hlăk ai, čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo djru ƀing ta amăng guah anai ƀing ta pioh hrơi mơnit mông ƀing ta laih anŭn kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng pran jua bah jơlah tơlơi mĭn ƀing ta. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Ƀing gah rơngiao kơ ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt amăng tơlơi lơ̆k, amăng hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 8. Akŏ ñu bơni hơơč Khua kâo. Jơlan 3 ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh lăn 1, lăn 2, lăn 3 ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. tơdang ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing đu đaŏ. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah ñu ngăn pơtao Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kâo kơ tha sang yang ơi Khư đĭ rai pơ anăp anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar, ƀu thâo abih, ƀu thâo luč ôh. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă. Nanao Ih dŏ atăt gai, Ih wai lăng djru kơ gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Ama ah. Mông anai, ơ Ama, jing hrơi hiam klă. Hrơi anai gơmơi pioh kơ hrơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ. Yua đĭ kơ Ih amăng tơlơi adoh, pran jua, ai kơtang, dram gơnam. Ơ Ama ah. Mông anai hlâo gơmơi či nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ anai. Ơ Ama ah, rơkâo tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih. Laih anŭn Ih djru kơ abih bang sang Ơi Adai Ih. Čang kơ abih bang ƀing đaŏ, laih anŭn tañ rai tôm bŏ, laih anŭn abih. Čang nao hơdră amăng tơlơi jơnum, amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang sơai, yua kơ Ih pap brơi mơ̆n kơ pran jua ƀing djru đaŏ, laih čă tui mông kơ anăm ôh, samơ̆ Ih pô pap brơi đa. Mông anai, Ama ah, hlâo gơmơi či nao hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih anai. Blung hlâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih pơbŏ kơ pô git gai hơdră wai lăng, jing kơ Ama Bưk, čang abih bang hơdră ñu hmâo atăt amăng hră, ar ñu hmâo dăp dum laih, čang rơbat tui djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng. Ih djru mơ̆n jing kơ ding kơna Ih, pô pơtô, Ama Daniel, pơtô pơhiăp Ih, mơ̆ng pơhiăp mơ̆n, čang kơ mŭt tơma amăng pran jua rĭm čô gơmơi, čang kơ hmâo tơlơi jơnum, hmâo tơlơi đĭ ai kơjăp amăng pran jua gơmơi. Ih djru mơ̆n tơlơi adoh bơni hơơč mơ̆ng kơpul čơđai, hlăk ai, hlăk krah, laih anŭn ta hơrăl. Abih bang tơlơi adoh gơmơi, ƀu djơ̆ gơmơi mơak kơ asar đeh ôh. Ơ Ama, čang pơư pơang anăn hiam klă Ih. Ih yua bĕ mơ̆ng tơlơi adoh anai, čang kơ ba tơlơi đĭ ai kơ sang Ơi Adai Ih. Ih djru mơ̆n jing kơ pôl pĕ bruă, kơtkă mơ̆n čang kơ dăp dum đing tơngan gơñu, rơbat tui amăng tơlơi adoh, čang djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng, amăng tơlơi jơnum, čang hmâo tơlơi laih hơdrŏm, Ama ah, pơyơr đĭ kơ Ih amăng tơlơi ngă yang, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n đa kơ ayŏng amai adơi, laih phung djru đaŏ. Đa kơ truh ôh, yua kơ lih yua đa kơ kun găn amăng tơlơi ruă duăm truh, kơnang tơlơi khăp Ih, čŏ ngui dŏ hrŏm kơ ñu. Đa kơ tha rơma, ƀu truh ƀu tơl mơ̆n, kơnang tơlơi mơyang Ih, đĭ dŏ hrŏm kơ ñu, djru kơ ñu, ñă kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang sơai, mông anai, gơmơi pơyơr đĭ hơdră amăng tơlơi pơjơnum anai, kơnang tơlơi mơyang Ih atăt gai wai lăng mơ̆ng blung hơdră tơl kơ abih hơdră jơnum mơguah anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pha brơi rĭm grơi hmâo pran kơtang suaih pral. Ih pơgang brơi hơget yang sat pơčŭt amăng pran jua, ngă hĭ tơlơi pơmĭn gah rơngiao. Laih ră ngă brơi hĭ tơlơi ră ruai gah asar, kơnang tơlơi mơyang Ih pơgang brơi abih bang tơlơi anŭn. Ama mơ̆ng anai yua kơ Ih jing Yang, čang rĭm čô gơmơi mă pran jua tơlơi sĭt laih anŭn kơkuh kơpŭ kơ Ih, Ama. Mơ̆ng anai lŏ gơmơi či nao. Kâo pơyơr đĭ hơdră anai ƀơi tơngan mơyang Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ber. Ta tui amăng tơlơi hơdră ƀing ta, ƀing či hmư̆ amăng ƀing čơđai anet pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Kơ tơpul čơđai anet. Tơlơi dơ̆ng, ƀing čơđai anet đa ñu dŏ anăm sang, đa dŏ kơ glai, ta pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. sang Ơi Adai ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai mrô 54. Akŏ ñu plei hiam Ơi Adai. Mrô 54. Ƀing ta đŏk sa jơlan, kâo đŏk sa jơlan. Giŏng kơ anŭn, kâo Yôhan ƀuh sa boh bah amăng pŏk amăng adai, laih anŭn asăp kơ kâo iâu hmư̆ hlâo dih mơñi kar hăng asăp tơki. Laĭ kơ kâo dơ̆ng: Đĭ rai pơ anai bĕ, laih anŭn kâo či kơčrâo brơi kơ ih khul tơlơi či truh tơdơi anai. Ƀô̆ mơta ñu rơđah kar hăng mơñi mơtah rơngit čaper, laih anŭn ñŭ mrah, čum čar grê pơtao hmâo mrŏt mơtah kar hăng ñŭ mơtah rơ̆k mơda êmêrôk. Giŏng anŭn kâo ƀuh adai phrâo laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Adai hlâo dih laih anŭn lŏn tơnah hlâo anŭn rơngiă thĕng laih yơh, laih anŭn kŏn ƀuh ia rơsĭ dơ̆ng lơi. Kâo hmư̆ sa asăp kraih hiăp mơ̆ng grê pơtao: Ră anai sang yang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih. Yơh, Ơi Adai či dŏ tŏng krah gơñu, laih anŭn gơñu jing ană plei pla Ñu yơh. Ơi Adai jing Pô dŏ hrŏm hăng gơñu, laih anŭn jing Ơi Adai gơñu yơh. Yang Bơngăt Hiam tơma amăng pran jua kâo. Laih anŭn kâo ƀuh ling jang hiam anŭn pŭ ba kâo pơ čong akŏ sa boh čư̆ glông, ñu kơčrâo brơi kơ kâo plei Yêrusalem, plei hiam klă anŭn trŭn rai mơ̆ng Ơi Adai hăng adai adih. Kâo ƀu ƀuh sang yang amăng plei ôh, yua kơ Ơi Adai Khua Yang jing Pô kơtang biă mă, laih anŭn Ană Triu jing kar hăng sang yang yơh. Abih bang ană plei pla rơbat amăng tơlơi bơngač plei, laih anŭn ƀing pơtao lŏn tơnah ba tơlơi ư-ang, tơlơi pơdrŏng sah amăng plei kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai yơh. Ñu či ƀuh ƀô̆ mơta ñu, laih anŭn ñu či čih pioh anăn ñu ƀơi athơi gơñu yơh. Tơlơi anai jing kơ hrup amăng hră tơdah ta glaĭ pơ sang ta đŏk amăng hră Pơrơđah črăn 4, črăn 1 truh lăn 4, lăn 10, lăn 11, lăn črăn 22 truh črăn 24, črăn 22, črăn 3 truh pơ lăn 5. Tơlơi anai ñu čih kơ amăng plei hiam Ơi Adai. Ƀing ta sai hrŏm hơbĭt hăng ƀing čơđai prŏng, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Ƀing čơđai prŏng. Yua kơ ñu ƀu ră ôh mrô hơget hơget ƀing ta anai rai ră brơi ƀing pĕ brŏ. Kâo laĭ dơ̆ng ƀing čơđai prŏng, ƀing anai ñu ta ba rai. Ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo kơ yă Yuên prăp pơmet. Blung hlâo ƀing ta iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai, laih dŏ ƀơi sang Adai klôm, laih anŭn, wơ̆t tơ̆ng tơpul pơala tỉnh Gia Lai ƀing ta rơkơi mơ̆n, laih gơñu thum čô ƀơi anŭn. Wơ̆t tơ̆ng abih bang ƀing pơtô wai lăng rĭm boh amăng sang Adai, rĭm boh amăng čar Việt Nam ƀing ta pô, wơ̆t amăng tỉnh Gia Lai ƀing ta, kiăng Ơi Adai dưi pha brơi pran jua kơtang, dưi mă bruă Ơi Adai. Laih iâu laĭ mơ̆n, laih ding kơna djru bruă amăng sang Adai plei Breng ƀing ta, kơna Ơi Misen. Laih ƀing djru bruă ñu, Ama Klei An, hăng Ama Daniel. Laih anŭn čơmang Ơi Adai dưi pha brơi, laih tơlơi suaih pral dưi mă bruă, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng Ơi Adai, amăng abih bang tơlơi mă bruă Ơi Adai. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆n, laih pơtô pơyơr, hmâo klâo čô. Ơi Lina, Ơi Bưk, laih anŭn Ơi Tuñ. Tơƀuh glaĭ anih B6, jing ding kơna ñu Ơi Lina wai lăng, laih mơ̆ng anŭn ñu hmâo 10 boh plei. Anih B7 thị trấn, laih anŭn B14, laih anŭn plei Ia Tang, laih anŭn Ơi Bưk. Laih anŭn Ama Klei An, laih amăng plei B11, anŭn B12, B13, laih anŭn ding kơna ñu Ơi Tuñ. Laih ƀing ta djru kơ ñu, laih lu ƀing đaŏ čem rong, ƀing đaŏ ƀu djŏp ƀu tŭm ôh, yua kơ tăp năng sa čô ñu bĕ kơ 10 boh plei. Ƀing ta dar ñu ƀu tŭm ôh amăng sa blan. Čơmang Ơi Adai dưi pha brơi kơ ñu wơ̆t mơ̆ng ƀing tơpul đuaĭ hyu rơkơi mơ̆n, laih djru bruă kơ ñu. Laih anŭn tơ̆ng čuă ngui rĭm boh plei, mă tơlơi pơhrăm, tơlơi nao ră ruai mơ̆ng hrơi juh. Tơƀuh glaĭ jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Tơdah ƀu hmâo ôh laih tơpul pơtô pơyơr, laih pô tơpul hiăp pơtô tơlơi ră ruai, pơyơr pran jua ñu pơyơr đĭ. Laih anŭn amăng pran jua kơ ñu tơlơi hơdip ñu mă bruă Ơi Adai ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơƀuh glaĭ lŏm ta tơlơi gleh glan biă mă. Laih ƀing wai lăng amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Hmâo kơ ñu jing sa tơlơi ñu đỡ biă. Laih ƀing ta iâu laĭ mơ̆n, laih bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta pô, laih anŭn tha sang yang 12 čô, laih anŭn rĭm các ban ngành, laih anŭn ƀing tha hrăl, tha hrăl, laih anŭn tha jăk, laih anŭn ƀing hlăk ai, ƀing čơđai hlăk krah. Rĭm kơ tơpul, laih anŭn seng să yă bai, tơpul wai se, tơpul jăk jum, laih anŭn amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta lu, laih anŭn djru mơ̆n, laih anŭn ơi hmâo, laih anŭn wai lăng kơnăm amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo tơlơi suaih pral ôh, laih anŭn amăng mơguah ƀing sang Ơi Adai ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ rĭm mơguah, hlơi či pŏk brơi amăng. Ƀing ta djru iâu laĭ brơi ñu, kiăng Ơi Adai pha brơi pran jua tơlơi kơtang kơ ñu. Dưi mă bruă, laih anŭn wai lăng amăng bruă amăng sang gơnam, amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta iâu laĭ mơ̆n, laih anŭn abih bang ƀing tha hrăl, hlăk ai, hlăk krah, tơlơi hrăm, laih anŭn tơlơi tăp năng rĭm boh plei, ñu kiăng kơ dưi hrăm ƀaptem, hrup hăng plei Breng 3, yua kơ hlâo adih, ñu pơkă hrơi juh hlâo adih laih. Samơ̆ mơnuih rai ƀu tŭm ôh, laih ñu yơi glaĭ amăng hrơi juh pơanăp anai dơ̆ng, ƀing ta djru iâu laĭ brơi kơ ñu. Iâu laĭ brơi mơ̆n laih abih bang ƀing klâo boh plei ƀing ta, wơ̆t dah abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, laih dŏ ƀơi sang anŏ ñu pô. Hmâo tơlơi tơm ruă rơngot hning, ƀu dưi rai truh ôh, laih tơlơi ruă nuă, laih tăp năng abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, hmâo tơlơi tur mơ̆n, ƀing djŭp hơt, ƀing mơñum pai, ƀing kơƀah amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta djru iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Tơlơi anai ƀu kơƀah ôh, amăng rĭm mơguah, hlơi pô pioh mơ̆ng iâu laĭ rĭm mơguah, dưi iâu laĭ brơi kơ abih bang ƀing mơnuih ruă nuă, ƀing dur mơ̆n, tơlơi ƀing djŭp hŏt mơñum pai, laih ƀing đaŏ klah rĭm boh plơi ƀing ta pô, ƀing đaŏ phara ƀing ta, kiăng kơ dưi Ơi Adai mă bruă pran jua kơ ñu dưi wơ̆t glaĭ. Rơkâo kơ tha sang yang amĭ Ben đĭ pơ anăp mơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta sa ai bit. Kơkuh bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama, Pô Mơyang, Pô prŏng hloh kơ abih bang. Ƀu hmâo ôh hlơi pô prŏng hloh kơ Ih, ơ Ama, lăp biă mă abih bang mơnuih pơpŭ. Lăp biă mă abih bang mơnuih bơni, lăp biă mă abih bang mơnuih. Ơ Khua Yang ơi, nao pơ anăp Ih ƀơi mơguah anai. Jing hrơi hiam klă. Jing hrơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih rĭm boh lŏn čar, rĭm boh anih, kiăng kơ nao pơ anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hlâo ơ Ama, Ih ƀuh kâo pô nao pơ anăp Ih, wơ̆t rĭm čô ƀing gơmơi, gơmơi jing mơnuih soh sat. Gơmơi jing mơnuih ƀu năng lăp ôh nao pơ anăp Ih, Khua Yang. Samơ̆ yua kơ tơlơi khăp, yua kơ tơlơi pap prŏng Ih, ơ Ama, Ih trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Ih djai pơala brơi kơ abih bang ană mơnuih ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih song mă gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, kiăng kơ ba gơmơi nao pơ anăp Ih jing ană bă Ih, jing ană plei pla Ih. Bơni hơơč Ih biă mă, ƀu thâo hrăp, ƀu thâo mil ôh. Ih wai lăng pơgang, Ih djru gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn suaih pral anai pơklŏn rơgao. Truh mơguah anai mơ̆n ơ Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo Ih djru kâo pô či iâu laĭ hiăp pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih ƀơi mơguah anai. Blung hlâo ơ Ama, Ih djru kơ sang Ơi Adai anih, ơ Khua Yang ơi, klôm amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, miền Bắc, laih anŭn miền Nam. Abih bang tơlơi git gai gơñu, tơlơi ba jơlan gơñu, kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ih djru pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo gơñu. Kiăng mơ̆n anih gah miền Bắc hăng miền Nam hmâo tơlơi pơgop glaĭ ha sa. Tui anŭn gơmơi čang rơmang ơ Ama, Ih djru kơ ngă hră mơar, laih djŏp mơta bruă gơñu hmâo akŏ pơjing. Ih djru gơñu abih bang bruă tơlơi rơgơi kơhnâo. Pơgang gơñu mơ̆ng abih bang tơlơi hơget, ơ Khua Yang, hmâo mơ̆n tơlơi rŭng răng, tơlơi truh kơ abih bang lŏn tơnah anai. Ơ Ama, kiăng kơ dŏ kơjăp hăng Ih. Gơñu yơh jing pô ba jơlan, tăt gai abih bang hơdră, ơ Khua Yang ơi. Ih djru dŏ hơbĭt hăng hrup hăng ủy viên Bộ Tổng Liên Hội adih, anŭn jing ding kơna Ih Ama Hêmi. Ih djru pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo ñu nao rai pơ anih tring Gia Lai gơmơi, hăng pơ anih, ơ Khua Yang, klôm adih. Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n tơpul pơala, pô git gai ding kơna Ih, mục sư Phúc. Ih pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo ñu, wơ̆t abih bang hrŏm hơbĭt ƀing mă bruă kơ ñu, hrŏm hơbĭt amăng pơala tơpul Gia Lai gơmơi. Ơ Ama, pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn gơñu, amăng tơlơi git gai abih bang, ơ Ama. Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ding kơna Ih, wai lăng rĭm boh sang Ơi Adai. Pơnik ñu sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi, Ih thâo laih, ơ Khua Yang, ding kơna Ih ơi Misen, ding kơna Ih amĭ ama Klian, ding kơna Ih amĭ ama Daniel. Ih pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi dưi mơyang Ih pô, ơ Ama, tơdang git gai bruă Ih pơ anih anai hmâo mơ̆n lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap. Tơpă năng găn gao tơlơi ruă nuă ƀơi drơi jăn, Ih pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral, Ih pha brơi kơ ñu abih bang tơlơi pơđĭ ai kiăng kơ pơtrŭt pơđur ƀing djru đaŏ gơmơi kiăng kơ dŏ kơjăp, dŏ tong ten hăng Ih, ơ Khua Yang, abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Ama hơi dŏ hơbĭt hăng sang anŏ, ană bă, ană čô ƀing gơñu, amai adơi kơnung djuai gơñu. Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n, ơ Khua Yang, sang Ơi Adai gơmơi amăng anŭn hmâo pô djru gơñu jing kơ pô pơtô Pierre, ơi Lina, dŏ pơ anih ƀơi Sŏ, laih ơi Bơk, anih ƀơi 7, ơi Tuinh, B11, B12, B13, ding kơna Ih Ama Klian, pơ B11 adih. Čang rơmang Ih djru dŏ hơbĭt gơñu mơ̆n, tơpă năng thŭn tha rơma ăt lu anih gơñu rơbat nao ataih, tơpă năng plơi ăt lu mơ̆n. Čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral hiam drơi jăn rơnŭk rơnua. Laih hơdơr kơ ding kơna Ơi Lưk, hlak dŏ ƀơi sưng đih, dŏ amăng tơlơi ruă, dŏ amăng tơlơi duăm. Rơkâo Ih pô Ama hơi, hăng čuh alum pơsuaih pơhlao brơi, dŏ hrŏm hơbĭt ơ Khua Yang. Mơguah anai ăt Ih hơdơr mơ̆n, tơpul amăng sang Ơi Adai ƀing gơmơi, anŭn jing mă bruă hrŏm hơbĭt, tha sang yang, amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing gơmơi, 12 čô, amăng anŭn Ih hơdơr kơ Ơi Mơčun, hơdơr kơ Ơi Khư, hơdơr kơ Ơi Thê, Ama Khanh, laih Ơi Đưnh, Ama Jun, Ama Ngọc, ơ Khua Yang, Ơi Thuin, Ama Bơk, kâo pô, Amĭ Đan. Adih rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi mơ̆n sa pran sa jua, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi ôh tui hă sat đeh gơmơi, gơmơi kăn năng lăp lơi. Samơ̆ yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pô Ama djru hơbĭt hăng abih bang rĭm čô gơmơi mă bruă Ih pran jua tŏng ten, djă kơjăp hơget tơlơi Ih hmâo. Ơ Khua Yang, jao brơi laih rĭm čô ƀing gơmơi. Amăng anŭn Ih hmâo jao kơ bruă ƀing djă bruă amăng tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi. Amăng anŭn ơ Khua Yang hmâo mơ̆n ƀing djă bruă amăng chi hội gơmơi, hlăk ai, hlăk krah čơđai. Amăng anŭn hmâo mơ̆n ƀing djă bruă amăng plơi. Ơ Khua Yang, plơi jum čar ƀơi Ia Dêr gơmơi, lĕ abih huan Ia Grai ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, Ih pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, pha brơi tơlơi suaih pral. Amăng anŭn amăng sang Ơi Adai gơmơi hmâo tơpul. Ơ Khua Yang, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih jing tơpul đĭ hyu. Čang mơ̆ng Ih djru dŏ hơbĭt gơñu hrơi anai gơñu dưi rơbat hyu djŏp anih. Ơ Khua Yang, tơlơi ataih mơ̆ng gơmơi Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt gơñu tơlơi rơnŭk rơnua. Kiăng kơ ba glaĭ lu bơngăt ană plơi pla gơmơi glaĭ đaŏ kơ Ih. Ih djru dŏ hơbĭt mơ̆n, ơ Khua Yang, jing kơ amăng anŭn hmâo pul wai se, pul pih sang Ơi Adai Ih, laih anŭn tơpul mă gŏ wak, laih anŭn tơpul wai sang Ơi Adai, amăng anŭn hmâo nŏng ñu hmâo tơlơi nanao pơtŭk, ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi tŭk ñu sui laih, tăp năng ñu wai sang Ơi Adai lu tơlơi gleh, tơlơi tơnap pơrơ̆t, čang mơ̆ng Ih pô Ama hơdơr hăng pơsuaih pơhlao brơi. Laih djru mơ̆n ơ Khua Yang, ƀing djru đaŏ gơmơi, amăng anih ƀơi Ia Dêr gơmơi, pơnik ñu plơi Breng ƀing gơmơi. Kiăng kơ ƀing djru đaŏ Ih dŏ kơjăp, dŏ tŏng ten hăng Ih. Ơ Khua Yang ơi, yua kơ ră anai, hmâo mơ̆n, gơmơi ka hiam, ka klă, ka djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng ôh. Tăp năng tơlơi jơnum gơmơi ka djơ̆ mông ôh. Tăp năng gơmơi ka thâo wai lăng ană bă gơmơi kơ hiam ôh. Tăp năng gơmơi nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih, hmâo lu tơlơi, ơ Khua Yang, gun găn kră krin amăng pran jua ƀing gơmơi. Rơkâo Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn hơđơ̆ng rơnŭk rơnua kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ăt Ih djru ƀing ană bă Ih ƀu truh tơl ôh, rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih ƀơi mơguah anai. Tăp năng găn gao tơlơi ruă nuă ruă duăm, ơ Khua Yang, amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, Breng sa, Breng dua, Breng klâo gơmơi. Đơđa ƀơi đih ƀơi sang anŏ ñu pô, đơđa pơ sang ia jrao, Ih pap brơi hăng dŏ hrŏm hơbĭt, čuh lum gơñu hrup hăng plơi Breng sa gơmơi, anŭn jing wa mih, kơ neh phun, laih hơdơr kơ plơi Breng dua, kơ pô Ơi Luen, hmâo mơ̆n laih anŭn kơ Ama Yui, ơ Khua Yang, wơ̆t lu ană bă Ih pơkŏn, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, đơđa dŏ amăng tơlơi ruă duăm ƀu, ơ Khua Yang, truh tơl ôh. Ama hơi, ƀơi mơguah anai, ăt dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n, gah anăp anai, gơmơi hmâo tơlơi jơnum, pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih, lơ 22, blan 12, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng tơpul git gai, ơ Khua Yang, pơnik ñu ding kơna Ih, Ơi Misen, laih ding kơna Ih, Ama Kli An hrŏm hơbĭt Ama Daniel kar kaĭ mơ̆n. Abih bang tơpul, pơyơr đĭ tơlơi adoh, tơlơi pơtô tơlơi pơhiăp Ih, laih tơlơi yun suang, kiăng kơ abih bang Ih git gai nao hlâo ba jơlan. Djru mơ̆n kiăng kơ gơmơi dưi iâu, hlơi pô gơmơi či jak iâu, Ih črâo brơi, čang rơmang gơñu dưi hmư̆ tơlơi phrâo hiam Ih, hăng wơ̆t glaĭ kơ Ih mă tŭ anăn Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, ơ Ama ơi, Ih djru dŏ hơbĭt mơ̆n hơget tơlơi gơmơi rơkâo kơkuh pơpŭ kơ Ih ƀơi mơguah anai. Tăp năng ñu ƀu tŭm ƀu djŏp ôh, rơkâo Ih pô Ama hăng pơtŭm pơdjŏp brơi. Hơget tơlơi kâo rơkâo kơkuh ƀơi anăp Ih ƀơi mơguah anai, rơkâo Ih pô hmư̆ hăng tŭ mă laĭ glaĭ tui tơlơi Ih kiăng Ama. Kâo jao pơyơr đĭ kâo pô abih bang rĭm čô ƀing gơmơi, ƀơi tơngan mơyang dŏ hơbĭt gơmơi, iâu laĭ bơni hơơč Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta pioh mông laih anŭn kâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Hrup hăng akŏ ñu jing ană Jing ană pơtao hiam klă, mrô 389. Laih anŭn ƀing ta ăt kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng gơnam, gơnam ƀing ta, laih anŭn tơlơi hơget ƀing ta hmâo mă bruă amăng năm hrơi rơgao. Tăp năng ƀing ta su suaih duah sem. Laih lŏm ta Ơi Adai dưi pha brơi ƀing ta ai kơtang. Ƀing ta mă mơ̆ng tơlơi pơyơr kơ ƀing ta sang yang. Ơi Anh, ơi Khư, amĭ Ben, amĭ Đan, ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta adoh mơ̆n mrô 134. Mrô 134. Ƀing ta sai hrŏm hơbĭt kơ tha sang yang Ama Khanh đĭ pơ anăp iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ama, Ih jing Ơi Adai, Pô bŏ blai tơlơi khăp prŏng prin. Ih jing Ơi Adai Pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Ih jing Ơi Adai Pô hrih pơjing rai kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah amăng adai rơngit, wơ̆t hăng ană mơnuih mơnam gơmơi. Ama hơi, gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Gơmơi jing mơnuih mơnam dŏ ƀơi lŏn tơnah, dŏ amăng tơlơi soh sat gĭ grĕñ ƀak drak. Ơ Khua Yang, Ih khăp ƀing gơmơi, Ih iâu ƀing gơmơi, ruah ƀing gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat ƀak drak gĭ grĕñ. Ih yap gơmơi jing ană bă Ih, ană plei pla Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih biă mă, ơ Ama hơi. Mơguah anai Ama, gơmơi bơni kơ Ih. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô djru laih kơ abih bang ƀing gơmơi jing ană bă plei pla Ih. Gơmơi dưi wih wăng mă bruă, Ih dŏ hrŏm mơ̆ng hrơi sa, rai truh kơ hrơi năm, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi rơnŭk rơnua Ih, kơ abih bang ƀing ană bă Ih, Ama hơi. Đơđa mă bruă, Ih djru hrŏm hơbĭt laih anŭn phara phara, đa jĕk bruă ngă hmua, đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa pla hrơ̆k sơ̆k, đơđa rong bui pơnŭ, laih anŭn đơđa ngă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, amăng tơlơi gơmơi wih wang mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm. Tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Khua Yang. Amăng anŭn ơ Ama, abih bang dram gơnam amăng anŭn, ƀing ană bă Ih thâo krăn Ih pô pha brơi ƀing gơñu mơ̆ng Ih pô, ơ Khua Yang. Mơguah anai gơñu nao pơ anăp Ih, pơyơr dram gơnam ƀơi anăp Ih. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo. Ama hơi, rơkâo Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Ăt kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, đơđa ƀing ană bă Ih pơyơr braih pơdai. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam, tơlơi čah nah ček gơñu kar kaĭ mơ̆n Ama hơi. Laih dơ̆ng, abih bang pă čô ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ƀing ană bă Ih pơyơr. Rơkâo kơ Ih pô djru kơ ƀing tha sang yang. Kiăng kơ thâo yua gơnam Ih anai, ơ Khua Yang, kiăng kơ ngă pơang anăn Ih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ anăn Ih dưi prŏng đĭ tui, kiăng anăn Ih arăng dưi pŭ bơni, kiăng anăn Ih dưi hing ang kơ ƀơi lŏn tơnah anai, ơ Ama. Mơ̆ng anai Ama hơi, kâo jao đĭ abih bang dram gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih mơguah anai. Rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn pô mă tŭ yua tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang, Khua Yêsu Krist. Amen. Tơm sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl yơh đĭ amăng tơlơi adoh. Mrô 172 amăng hră adoh prŏng ƀing ta. Akŏ ñu tơlơi rơđah plei hiam. ta prăp met pran jua tơlơi hơdip ƀing ta, hră mơar ƀing ta, hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi pơhiăp Ơi Adai kiăng đru amăng pran jua tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, ƀôdah ƀing ta găn gah đe asar ƀing ta, tơdah ƀing ta kơƀah hĭ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng tơlơi hơdip ƀing ta đaŏ, laih anŭn ƀing ta ƀu thâo hiư̆m či ngă ôh, laih anŭn ƀing ta rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, čô ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta ăt dơ̆ng, mông anai kâo đŏk găn ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 1 truh kơ jơlan 2 truh jơlan 3. Yôhan črăn 14, jơlan 2 truh kơ 3. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ. Tơdah ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, Kâo ƀu či laĭ kơ ƀing gih. Kâo nao kiăng kơ prăp pre sa boh anih kơ ƀing gih. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Tơdang ƀing ta dŏ hmâo mông găl, dưi rai truh sang mơyang kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ găn kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 14, mă mơ̆ng jơlan 2 truh kơ jơlan 3 anai. Sĭt anai jing sa tơlơi pơhiăp yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀơi mông ƀing ta hmư̆ tơpul ƀing tha pơyơr đĭ tơlơi adoh. Sĭt kâo pơmưn amăng pran jua. Ñu rơŏt amăng drơi jăn. Yua kơ hmư̆ dơnai mơñi tơlơi adoh. Boh hiăp tơlơi adoh. Ră anai kơ tơlơi hing ang amăng plei hiam Ơi Adai. Tơlơi anai kiăng laĭ, amăng sa hrơi tơdơi, rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai, đaŏ sĭt kơ Ơi Adai, ƀing ta či hrŏm hơbĭt adoh bơni anăn Ơi Adai ƀing ta amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ta kiăng kơ hơdơr kơ tơlơi anai. Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn tơnah anai, ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo sa anih hiam klă brơi kơ Ñu ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu hmâo lu anih dŏ brơi kơ ƀing ta. Anŭn jing plei hiam adih. Kiăng ƀing ta nanao pơhơdơr kơ tơlơi anai. Yăm mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt hăng akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih pơ anăp ƀing ta. Anŭn jing plei hiam. Tơdang ră nao kơ akŏ tơlơi pơhrăm plei hiam ƀôdah war apui. Anŭn jing sa tơlơi gleh. Năng ai ƀing ta či pơmĭn. Anih plei hiam hăng war apui anŭn ka ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao. Hiư̆m pă ƀing ta dưi pơtô. Hmâo sa hrơi kâo nao djru tơlơi adoh sa boh sang Adai anet amăng hrơi klâo. Pô trưởng điểm nhóm anŭn ñu djru boh hiăp ră nao kơ akŏ plei hiam anai. Kâo ăt kơtuă mơ̆n. Sa boh điểm nhóm anet đôč. Samơ̆ mă akŏ tơlơi hrăm plei hiam. Kâo dŏ krăp kiăng hmư̆ lăng ñu či pơblang hiư̆m pă. Tui anŭn yơh, ñu tơña kơ tơ̆ng krah kơ ƀing djru đaŏ amăng điểm nhóm anŭn. Ñu laĭ tui anai: Ƀing ta thâo ƀĭ amăng anih plơi hiam anŭn hmâo hơget? Abih bang ƀing ană bă Ơi Adai amăng anih anŭn leng kơ ƀu thâo laĭ glaĭ ôh. Kâo pơmĭn rŏ dah ñu či pơblang rơđah brơi kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Samơ̆ hnal tuč ñu, ñu laĭ glaĭ kơ ƀing djru đaŏ. Ñu laĭ kâo ƀu thâo mơ̆n. Ñu tơña arăng gih thâo ƀĭ amăng plơi hiam Ơi Adai ñu hmâo hơget. Hnal tuč ñu laĭ kâo ăt ƀu thâo mơ̆n. Kâo tơña thâo ƀing gih, ƀing gih thâo ƀĭ đôč. Samơ̆ ta bơni Ơi Adai. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Tơlơi Pơrơđah črăn 21 ƀôdah črăn 22, hmâo ră rơđah đong biă mă kơ anih plơi hiam Ơi Adai. Yăm mơguah anai ƀing ta či hrăm amăng dua tơlơi, dua mơta tơlơi. Tơlơi tal sa, ƀing ta či ră nao amăng plơi hiam ƀu hmâo hơget. Tơlơi tal dua ƀing ta či ră nao amăng plơi hiam hmâo hơget. Không có gì và có gì. Ta nao kơ tơlơi tal sa. Plơi hiam ƀu hmâo hơget. Amăng plơi hiam ƀu hmâo Satan, ƀu hmâo yang sat. Satan anai kiăng ră nao kơ ala amăng rơnŭk anim, hră Čơdơ̆ng Phŭn hmâo ră nao. Ñu jing pô plư ƀing ta, pô hơlĕnh ƀlŏr ƀing ta, pô ba ƀing ta nao kơ tơlơi djai. Amăng plơi hiam Ơi Adai ƀu hmâo ôh Satan. Ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng plơi hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi hơdip asar đeh, kiăng laĭ tơlơi hơdip soh sat. Tơdang ƀing ta đŏk amăng hră Galati, črăn 5, mă mơ̆ng črăn 19 truh kơ 21. Ƀing ta či rơđah biă mă yơh. Ƀing mơnuih hiư̆m pă ƀu dưi mŭt amăng plơi hiam Ơi Adai. Kâo či đŏk brơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta nanao djă pioh kơ boh hiăp Ơi Adai anai. Galati črăn 5, črăn 19 truh kơ 21. Bruă asar đeh jing klă rơđah biă mă, anŭn jing tơlơi rih răm, tơlơi kơkuh kơ rup trah, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ayăt roh, tơlơi pơdjơ̆ pơrsao, tơlơi nač muan, tơlơi hil krĕnh, tơlơi et klih, tơlơi ƀu tŭ tơdruă, tơlơi pơkah pha pơphung, tơlơi gar muañ, tơlơi măt tơpai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum, laih anŭn abih bang tơlơi pơkŏn kar kaĭ anŭn. Kâo ƀuah thâo ƀing gih brơi răng kar hăng kâo hmâo ƀuah pơthâo laih. Ƀing hlơi ngă khul bruă ngă kar anŭn ƀu dưi mă tŭ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Ta ƀuh thực tế amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi amăng ană plơi pla ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi hơdip rih răm, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi ngă kơkuh kơ rup trah, laih anŭn ngă pơjâo, ƀu hmâo mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Kâo kiăng kơ ƀing ta lăng ten thâo krăn sĭt kơ tơlơi anai. Anai ƀu djơ̆ tơlơi hiăp ngui ngơr ôh. Ƀơ̆ng mơñum ƀing ta pơmĭn ñu bình thường đôč. Muañ kơ arăng, ƀôdah hil krĕnh kơ arăng, ƀing ta pơmĭn ñu huai hơget ôh. Samơ̆ ƀing anai ƀu thâo mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Hmâo sa hrơi kâo hling hlang sa čô ƀing ană bă Ơi Adai. Ñu ƀuah amăng anih ñu, ră anai hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai nao ngă pơjâo. Hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai hrăm ngă djă pơgang, kiăng kơ deng tơdruă. Kâo ƀu kiăng ră amăng anih lĕ ôh. Kâo bưp kơ sa čô anai. Ñu rơkâo kiăng kơ iâu laĭ brơi ñu klaih mơ̆ng ñu djă, tơlơi gah mơi lĕ jrao, ƀing ta lĕ gang deng anŭn. Ñu laĭ ƀơi mông ñu djă gang deng anŭn lĕ, amăng tơlơi pơmĭn ñu kiăng nanao, tơdang pô hlơi ngă ƀu mơak ñu, pô anai kiăng kơ ngă răm, ngă djai pô anŭn tăm. Anai jing sa tơlơi krưp hip tơ̆ng krah ƀing ană bă Ơi Adai. Ñu mŭt amăng sang mơyang Ơi Adai. Hơnai ƀing ană bă Ơi Adai rŭng răng biă mă yơh. Yua kơ hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai hrăm kơ djă gang deng anai. Amăng sang Ơi Adai plei Breng ta hmâo ƀu tơlơi anai? Tơdang hmâo, brơi ƀing ta lui hĭ bĕ. Brơi ƀing ta rơkâo Ơi Adai pap brơi hăng sut lui hĭ kơ bruă ngă ƀu hiam anai. Yua kơ tơdang ƀing ta djă gang deng, yua kơ tơdang ƀing ta ngă pơjâo, ƀing ta ƀu dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo kơtơ̆ng, ƀu hmâo ia mơta, ƀu hmâo ƀlĕ ia mơta dơ̆ng tah, ƀu hmâo tơlơi djai, ƀu hmâo tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă nuă tơnap dơ̆ng tah. Ƀing ta ƀu hmư̆ dơ̆ng tah, ayŏng adơi ƀing ta laĭ: Ơ kâo ruă, ơ kâo ruă đơi. Ƀôdah: Ơ kâo tơnap đơi. Ƀôdah: Kâo rŭng răng đơi. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi anŭn dơ̆ng tah. Amăng plei hiam Ơi Adai hmâo tơlơi kơtơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi kơtơ̆ng. Ƀu hmâo ƀlĕ ia hŏ ƀơi athơi ƀing ta, yua kơ mă bruă gleh glan tơnap tap dơ̆ng tah. Yua kơ ƀing ta ƀu hmâo mă tŭ tơlơi tơmpah mơ̆ng Ơi Adai dơ̆ng tah. Ƀing ta či ƀơ̆ng boh kơyâo tơlơi hơdip, mơñum phŭn ia tơlơi hơdip. Hla phŭn kơyâo či ngă pơsuaih brơi kơnung djuai mơnuih. Amăng hră Tơlơi Pơrơđah črăn 22, jơlan 2 hmâo čih rơđah kơ tơlơi anai. Ƀơi athơi ƀing ta ƀu hmâo ƀlĕ ia hŏ dơ̆ng tah. Hrup hăng amăng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn črăn 3, jơlan 19 hmâo ră. Samơ̆ kơđai glaĭ, amăng athơi ƀing ta anai, anăn Ơi Adai hmâo čih pioh ƀơi athơi ƀing ta. Tơlơi Pơrơđah črăn 22, jơlan 4 hmâo čih tơlơi anai. Sa tơlơi hling hlang biă mă yơh. Athơi ƀing ta, anăn Ơi Adai hmâo čih pioh. Sa tơlơi hling hlang dơ̆ng, amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Ta hluh ƀĭ tơlơi pơhiăp ƀu hmâo ia rơsĭ anai. Tơlơi Pơrơđah črăn 21, jơlan 1. Ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Ƀing ta thâo krăn, ơi Yôhan anai, ñu lit lir hăng ia rơsĭ, ñu quá quen thuộc hăng ia rơsĭ. Ƀơi mông arăng krư̆ lĕ ñu pơ đảo Patmô anŭn, jum dar ñu leng kơ ia rơsĭ. Ia rơsĭ anai kiăng laĭ, anŭn jing tơlơi ngă pơkah ƀing ta hăng sang anŏ ƀing ta. Ataih mơ̆ng sang anŏ ƀing ta. Ataih mơ̆ng kơnung djuai amai adơi ƀing ta. Ataih mơ̆ng ƀing ju đaŏ ƀing ta. Samơ̆ amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo ia rơsĭ dơ̆ng tah. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo kơtơ̆ng, ƀu hmâo yang hrơi hăng yang blan dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi guh kơang Ơi Adai pơčrang amăng plei anŭn. Tơlơi Pơrơđah črăn 21, jơlan 23. Amăng plei hiam Ơi Adai, amăng jang ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah. Kâo tơña sang rem ta, yua hơget amăng jang plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah. Ƀu hmâo camera an ninh dơ̆ng tah. Ƀu hmâo mơnuih gak wai dơ̆ng tah, yua hơget? Yua kơ amăng anih anŭn ƀu hmâo ƀing mơnuih klĕ mă dơ̆ng tah. Hmâo ƀing mơnuih klĕ mă dŏ amăng anŭn. Samơ̆ ƀing mơnuih klĕ dŏp anai, klĕ mă anai, ñu hmâo tơkeng kơ phrâo. Ñu dưi bưp Ơi Adai ƀing ta. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng, ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh dơ̆ng tah. Sa čô ding kơna Ơi Adai, anăn ñu Triet. Ñu tơña kơ sa čô gơyut ñu arăng iâu tỷ phú amăng čar Texas anŭn. Sa čô gơyut ñu anai, tỷ phú anai, ñu pơthâo brơi kơ ding kơna Ơi Adai pă kơyăng, ñu laĭ bốn hướng. Ñu črâo brơi gah hnuă ñu. Ih lăng gah hnuă kâo anai. Glai glô anŭn, phŭn kơyâo anŭn, leng kơ phŭn kơyâo yom soh dŏt. Kâo hmâo blơi abih ñu laih. Ih lăng ƀơi anăp kâo adih. Ƀing mơnơ̆ng mơnuă ñu rong bŏ ƀeng. Ñu laĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă anŭn kâo hmâo blơi laih, kâo rong. Ñu pơtô gah iao ñu dơ̆ng. Gah iao kơ anai, ñu laĭ leng kơ lŏk dầu soh sel. Laih ñu pơtô gah rŏng ñu dơ̆ng, ră anai kơ gơnam yom soh sel yơh. Amăng pă kơyăng pô tỷ phú anai pơtô brơi kơ ding kơna Ơi Adai anai. Leng kơ ră nao kơ vật chất amăng lŏn tơnah anai. Pô anai hmâo tôm num abih bang. Samơ̆ hnal tuč ñu, ding kơna Ơi Adai tơña glaĭ kơ sa čô pô tỷ phú anai. Ñu laĭ pă kơyăng ih hmâo pơtô brơi kâo, pơthâo brơi kâo, yom laih, ih hmâo tôm num laih, bơ kơ hướng thứ năm, jing hướng thượng adih. Ih hmâo hơget kă? Tơlơi tơña kâo laĭ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Gah hnuă anai ta hmâo laih, gah iao anai ta hmâo laih, gah anăp ƀing ta hmâo laih, gah rŏng ƀing ta hmâo laih, samơ̆ gah yŭ ƀing ta adih, jing hướng thượng adih, ƀing ta hmâo hơget kă? Anŭn jing ƀing ta ră nao kơ tơlơi tal sa, amăng plei hiam Ơi Adai ƀu hmâo hơget, ƀing ta hmâo hmư̆ rơđah laih. Ta nao kơ tơlơi tal dua, amăng plei hiam hmâo hơget? Amăng plei hiam hmâo klâo mơyang Ơi Adai. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Amăng lŏn tơnah anai ƀing ta aka ƀu hmâo hluh tôm num ôh ba ngôi anai, klâo mơyang anai. Samơ̆ ƀơi mông anŭn ƀing ta či rơđah. Plei hiam hmâo hơget dơ̆ng? Hmâo ƀing ling jang Ơi Adai. Hmâo ƀing ding kơna Ơi Adai găn kơ rĭm rơnŭk rơgao. Amăng plei hiam, ƀing ta či bưp glaĭ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai dưi găn kơ rĭm rơnŭk rơgao. Amăng anŭn ƀing ta bưp laih Abraham, bưp ƀing Isak, bưp ƀing Yakôb, Êli, bưp ƀing hlơi dơ̆ng? Ơi Môis, bưp Pêtrôs, bưp ơi Pôl, bưp Yakơ, bưp lu ƀing ding kơna Ơi Adai. Amăng mông gơmơi hmâo hội đồng giáo phẩm, gơmơi dưi bưp glaĭ lu ƀing ding kơna Ơi Adai. Ơ, pran jua gơmơi bŏ tơlơi mơak biă mă yơh. Hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀơi jai amăng hrơi anai, ƀing ta dưi bưp glaĭ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai amăng abih bang rơnŭk rơgao. Ƀing ta či bưp glaĭ Laih anŭn ƀing ta či hrŏm hơbĭt adoh bơni Ơi Adai ƀing ta. Sa čô ding kơna Ơi Adai anăn ñu Moody. Amăng plei hiam Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai ñu ră nao kơ klâo tơlơi hling hlang. Ñu laĭ ba điều ngạc nhiên ƀơi mông ƀing ta đĭ pơ plei hiam Ơi Adai. Tơlơi hling hlang tal sa. Tơlơi hling hlang tal sa anŭn jing, ñu laĭ ƀing ta či ƀuh ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơđah ƀu ƀuh ñu ôh. Ƀing ta hluh ƀing tơlơi anai. Ƀing ta či ƀuh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih rơđah ƀing ta pơmĭn ƀu ƀuh ôh ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ta ƀuh ñu sa tơlơi hling hlang biă mă. Ƀing ta hluh ƀing pô anai, ƀing mơnuih anai jing ƀing mơnuih hlơi. Ta pơmĭn, ta lăng ƀuh ñu ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀing mơnuih ƀơ̆ng mơñum, ƀing mơnuih ngă yang, ƀing mơnuih djă kơ gang jrao anai gang adih, ta pơmĭn rơđah ƀing mơnuih anai ƀu mŭt amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta hling hlang kơtuă, ƀuh ƀô̆ ƀing ñu dơ̆ng. Yua kơ ƀing anai lui abih bang tơlơi soh glaĭ ñu, đaŏ sĭt kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn kah ñu dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Tơlơi hling hlang tal dua. Ñu laĭ ƀing ta či ƀu ƀuh ôh ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơđah či ƀuh ñu. Hling hlang biă mă yơh. Ta pơmĭn rơđah amăng sang Ơi Adai ƀing ta anai ƀuh gơñu tŏng ten amăng tơlơi jơnum. Tơyang amăng tơlơi gum djru mă bruă amăng sang Ơi Adai anai. Samơ̆ hnal tuč ñu, ƀing ta ƀu ƀuh ôh ƀô̆ ƀing anai. Ƀing ta thâo hluh ƀĭ. Anai jing ƀing mơnuih hlơi? Đaŏ gah rơngiao đôč. Ƀu hmâo Khua Yang Yêsu mŭt amăng pran jua gơñu. Djru bruă, gơñu djru bruă. Tơyang djru bruă amăng sang Ơi Adai. Samơ̆ hnal tuč ñu ƀu ƀuh ƀô̆ ƀing anai ôh. Tơlơi hling hlang tal klâo. Anŭn jing ƀing ta ƀuh glaĭ ta pô. Hiư̆m pă weh, ƀuh glaĭ ta pô hiư̆m pă weh. Ta pơmĭn rơđah ñu, ô, kâo anai jing sa čô mơnuih soh. Kâo pơmĭn ƀu năng lăp ôh dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ kơtuă ta mưn glaĭ ta pô dưi mŭt amăng plei hiam anŭn dơ̆ng. Anai jing tơlơi pơhiăp yom biă mă ding kơna Ơi Adai anăn ñu Moody. Ră nao kơ klâo tơlơi hling hlang. Ƀuh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih rơđah ƀing ta pơmĭn ƀu ƀuh gơñu ôh. Laih dơ̆ng, ƀu ƀuh ôh ƀô̆ mơta ƀing mơnuih ƀing ta pơmĭn rơđah či ƀuh ƀô̆ ƀing gơñu. Laih tal klâo ƀing ta ƀuh glaĭ ta pô dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai yua mơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu. Tổng thống Eisenhower, tổng thống Hoa Kỳ anŭn. Hlâo kơ ñu djai, ñu ƀlơ̆ng bơngơ̆t, ñu rŭng răng. Yua kơ huĭ ƀu dưi mŭt amăng plei hiam. Anŭn yơh ñu jak iâu ding kơna Ơi Adai, mục sư Billy Graham, kiăng kơ bưp tổng thống. Ñu tơña: Ơ ding kơna Ơi Adai, ngă hiư̆m pă kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai? Pran jua kâo rŭng răng biă mă. Mục sư Billy Graham laĭ glaĭ tui anai: Ƀu djơ̆ yua kơ nao sang jơnum ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih đŏk lu hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih tơyang pioh mông iâu laĭ rĭm guah ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ih pơyơr lu ôh. Ƀu djơ̆ yua kơ ngă lu bruă hiam, yua bruă từ thiện ôh. Kơnơ̆ng ih thâo krăn ih jing sa čô mơnuih soh. Đaŏ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ngă Khua tơlơi hơdip ih, jing Pô pơklaih ih, ih dưi mŭt plei hiam Ơi Adai. Pô tổng thống anai laĭ glaĭ: Ơ, kâo thâo laih. Hnal tuč tơlơi hơdip ñu, bŏ tơlơi mơak, ñu tự tin. Yua kơ đaŏ sĭt ñu či mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Sa tơlơi ră ruai tui anai. Hmâo sa čô mŭt anŭn ñu amăng tơlơi pai ñu nao pơ plei hiam Ơi Adai. Ƀơi kŏng plei hiam hmâo ƀing ling jang Ơi Adai dŏ gak, dŏ wai. Pô anai ñu tơña: Ơ ƀing ling jang, hiư̆m pă kâo dưi mŭt nao plei hiam? Ƀing ling jang anai laĭ glaĭ, ñu laĭ: Ih khŏm ră glaĭ abih bang bruă ngă ih. Tơdang đạt 100 điểm, ih dưi mŭt. Pô anai ră glaĭ: Kâo tơyăng nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai rĭm hrơi juh. Ƀing ling jang laĭ: Ơ, ih dưi cộng 5 điểm. Ră tal dua dơ̆ng, ñu laĭ: Kâo tơyăng pioh mông iâu laĭ rĭm guah. Ƀing ling jang laĭ: Ơ, hiam biă mă yơh. Kâo cộng thêm brơi ih 10 điểm. Kâo tŏng ten pơyơr sa črăn amăng 10 rĭm bruă ngă kâo. Ƀing ling jang laĭ: Kâo cộng thêm ih 3 điểm. Kâo pơyơr lu jin kăk prăk su kâo. Djru kơ sang Ơi Adai anai, sang Ơi Adai adih kiăng kơ dưi pơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ. Ƀing ling jang laĭ: Kâo cộng thêm ih 5 điểm. Pô anai ñu ră abih bang bruă ngă ñu, samơ̆ cộng glaĭ ƀu tŭm ôh 100 điểm. Ñu laĭ: Hiư̆m pă bah, kâo ruai glaĭ abih bruă ngă kâo bah, samơ̆ dŏ ƀu tơl ôh, ƀu truh ôh, truh kơ 100 điểm anai, kâo ngă hiư̆m pă anai? Ñu laĭ anŭn, jah anŭn laĭ anŭn, kơnơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu đôč, kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Ling jang laĭ glaĭ: Hăng tơlơi đaŏ, kar hăng hrup hăng ih laĭ anŭn. Kơnơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu đôč, kâo dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai, ih dưi đạt 100 điểm. Ƀu djơ̆ ih kiăng kơ kŏng bruă anai, bruă anai, bruă anai, bruă anai ôh. Kơnơ̆ng ih thâo krăn, ih sa čô mơnuih soh. Lui abih bang tơlơi soh ih, đaŏ sĭt kơ anăn Yêsu jing Pô Pơklaih ih, ih dưi mŭt amăng plei hiam Ơi Adai. Plei hiam Ơi Adai jing anih mơyŭn, jing anih yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo sa čô, arăng iâu nhà thần học, ñu laĭ tui anai: Tơlơi bơngač amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ƀô̆ mơta Khua Yang Yêsu. Tơlơi mơak amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ñu laĭ sự hiện diện Khua Yang Yêsu. Giai điệu amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing arăng pŭ đĭ anăn Yêsu. Bruă ngă amăng plei hiam Ơi Adai, anŭn jing ƀing ta djru bruă adoh bơni anăn Khua Yang Yêsu ƀing ta. Kâo ƀuh glaĭ sa tơlơi pơhiăp yom pơphan biă mă kơ sa čô nhà thần học anai. Hrup hăng ƀing tơpul ƀing tha adoh, kâo rơơt pran jua. Yua kơ anŭn sĭt amăng sa hrơi tơdơi, ƀing ta či mă bruă Ơi Adai amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih, amăng plei hiam Ơi Adai adih. Rĭm čô ƀing ta či adoh bơni anăn Yang Yêsu ƀing ta. Hmâo sa čô ca sĩ, anăn ñu Si. Pô anai chuyên adoh amăng truyền giảng brơi kơ mục sư Billy Graham. Ñu adoh hlâo kơ hơdră, adoh ƀơi mông arăng kêu gọi. Ñu hmâo sa hrơi, ñu hiăp hăng, ñu laĭ hăng mục sư Billy Graham tui anai. Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, amăng plei hiam Ơi Adai adih, ñu laĭ, ding kơna Ơi Adai či thất nghiệp. Bơ kâo, Kâo či nanao mă bruă Ơi Adai. Ñu laĭ: Thưa mục sư, trên thiên đàng, mục sư sẽ thất nghiệp. Ta hluh bĕ. Amăng plei hiam dih ƀing mục sư lĕ thất nghiệp abih. Bơ ñu, ñu laĭ ñu dŏ nanao mă bruă Ơi Adai đôč. Ta hluh bĕ tơlơi hiăp anai. Yua hơget, brơi ƀing ta laĭ glaĭ. Yua hơget ƀing mục sư thất nghiệp, yua hơget? Amăng plei hiam ƀu hmâo ră ruai tơlơi phrâo hiam dơ̆ng tah. Kiăng laĭ tui anŭn. Samơ̆ pô ca sĩ anai, ƀing ta jing ca sĩ tơdơi, či adoh bơni anăn Ơi Adai ƀing ta đôč. Ƀu hmâo tơlơi pơtô dơ̆ng tah, ƀu hmâo ră ruai anăn Khua Yêsu dơ̆ng tah, ta kơnơ̆ng adoh bơni nanao brơi kơ anăn yom pơphan Yang Yêsu Krist ƀing ta đôč. Hmâo sa čô jing rơkơi alah nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hlak ñu dŏ ƀơi lŏn tơnah. Arăng tơña ñu, yua hơget ih ƀu nao jơnum, ƀu nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai? Ñu laĭ, anai, bơnai kâo nao pơala brơi kâo laih, kâo ƀu čang nao tah. Kâo đŏk amăng câu chuyện, samơ̆ amăng gah mơi tih hmâo sĭt tui anŭn. Hmâo sa hrơi ñu rơbit, ñu rơpơi. Dua ñu bơnai ñu đĭ plei hiam Ơi Adai tih. Ñu ƀuh bơnai ñu dưi mŭt amăng plei hiam adoh bơni Ơi Adai. Samơ̆ ñu dŏ gah rơngiao kơ plei hiam. Anŭn yơh ñu kiăng kơ tơña ƀing ling jang dŏ wai anŭn. Ñu laĭ, bơnai kâo dưi mŭt, hiư̆m pă kâo ƀu dưi mŭt? Ƀing ling jang laĭ glaĭ ñu, bơnai ih adoh pơala brơi ih laih. Ñu pơdưh hĭ, ñu kơtuă sa tơlơi hrăm yom kơ pô anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta tŏng ten amăng tơlơi ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Tŏng ten ƀơi mông ƀing ta adoh bơni anăn Yang Yêsu ƀing ta. Cá nhân ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai sĭt. Adoh bơni kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta sĭt. Kâo kiăng ƀing ta để ý tơlơi anai. Amăng plei hiam Ơi Adai ƀing ta ñu thuộc hình hơget, kâo tơña ƀing ta. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo ră nao. Plei hiam ñu thuộc hình hơget? Hình hơget? Hình chữ nhật, ƀôdah hình tròn? Hình vuông ih, kâo hmư̆ ƀing ană bă Ơi Adai laĭ hình vuông. Djơ̆ tui anŭn. Hình vuông. Yŏng ñu, bề dài ñu dôm kilômet? Thâo ƀĭ? Ñu thuộc hình vuông, hình lập phương. Yŏng ñu, ñu laĭ 2400 mét. Đa ñu, bề ngang ñu, 2400 mét. Boh dơ̆ng ñu, yua lĕ bề cao ñu, kar kaĭ mơ̆n, 2400 mét. Mơguah anai kâo kiăng kơ ră nao kơ boh hiăp hình vuông anai. Hiăp nao kơ tơlơi hiăp ñu hình khối vuông anai. Ta thâo krăn. Plei hiam Ơi Adai ñu thuộc hình vuông. Drơi jăn ƀing ta jing sang Ơi Adai ăt thuộc hình vuông kar kaĭ mơ̆n. Nơi chí thánh, sang rơgoh amăng rơnŭk nim dih ñu ăt thuộc hình vuông mơ̆n. Kâo đŏk ta amăng hră Sa Pơtao črăn 6 črăn 20 tui anai. Anih rơgoh hloh yŏng ñu 10 met, tơda ñu 10 met, laih anŭn boh glông ñu 10 met. Anai jing sang rơgoh amăng rơnŭk nim dih. Nim dih arăng yua kơ boh hiăp klă tôm anai amăng tơlơi hiăp Yuan lĕ từ trọn vẹn anai, anŭn jing ñu lĕ vuông vức. Anŭn yơh arăng juăt yua mẹ tròn con vuông. Từ vuông anŭn lĕ kiăng lĕ từ trọn vẹn. Ñu tôm num. Kâo đŏk lĕ ƀing ta amăng hră Tơlơi hiăp Ơi Adai Mathiơ črăn 5, črăn 48 anai. Tui anŭn, brơi kơ ƀing gih jing klă tôm kar hăng Ama ƀing gih amăng adai jing klă tôm. Plei hiam Ơi Adai ñu thuộc hình vuông. Drơi jăn ƀing ta ăt thuộc hình vuông mơ̆n. Nơi chí thánh ăt thuộc hình vuông anai. Tơdang pran jua tơlơi hơdip ƀing ta ñu thuộc hình tròn, ƀôdah thuộc hình, pơkŏn thâo, ñu ƀu khớp hrăm hình vuông amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Tơdang tơlơi hơdip ƀing ta wĕ wŏ, pơčah, rơka, ƀing ta ƀu thâo ghép hăng plei hiam Ơi Adai ôh. Anai ta ră nao kơ gah ý nghĩa thuộc linh ƀing ta. Ƀing ta khŏm prap pre pran jua tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ dưi hơdip ngă pơmơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Amăng sa hơdră tơlơi djai truh, kâo hơdơr glaĭ sa čô ding kơna Ơi Adai, mục sư Hiệp, ñu ră tơlơi anai. Ñu tơña tơ̆ng krah kơ lu mơnuih ƀơi mông arăng ngă mŭt bong kơ tơlơi djai truh anŭn. Ñu tơña tui anai, ñu laĭ: Hmâo pơtô, tơlơi hmâo pơtô đôč. Tơdah, ñu laĭ, giả định thôi. Tơdah amăng plei hiam Ơi Adai, Khua Yang Yêsu laĭ tui anai: Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ lŏn tơnah, hơdip sa čô mơnuih pơdrŏng sah, hơdip sa čô mơnuih rơnŭk rơnua, kâo cho phép. Tơña amăng plei hiam Ơi Adai. Ƀing mơnuih dŏ amăng plei hiam Ơi Adai. Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ pơ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih pơdrŏng sah, hơdip sa čô mơnuih rơnŭk rơnua, yơr ngăn, kâo či brơi pô anŭn glaĭ pơ lŏn tơnah adih. Ñu laĭ ƀu hmâo tơngan hlơi ôh dưi yơr đĭ. Yua kơ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak amăng plei hiam Ơi Adai, hăng tơlơi mơak lŏn tơnah ƀu thâo so đo ôh. Tơlơi hmâo pơtô dơ̆ng, amăng war apui dơ̆ng, tơdang Khua Yang Yêsu dŏ pơ anŭn. Khua Yang Yêsu či tơña amăng abih bang ƀing dŏ amăng war apui adih. Ôr hia amăng war apui adih. Hlơi kiăng wơ̆t glaĭ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih găn kơ lu tơlơi gleh glan tơnap tap, kâo či brơi pô anŭn wơ̆t glaĭ lŏn tơnah. Ƀing ta laĭ glaĭ, hmâo mơnuih yơr ngăn ƀĭ? Hmâo ƀĭ? Amăng war apui adih nah. Tơdang Khua Yang Yêsu tơña, hlơi kiăng wơ̆t glaĭ amăng lŏn tơnah adih, kâo brơi ñu wơ̆t glaĭ lŏn tơnah adih, hơdip sa čô mơnuih găn kơ tơlơi gleh glan tơnap tap. Hmâo mơnuih yơr ngăn ƀĭ? Hmâo mơnuih yơr ngăn. Abih bang mơnuih amăng war apui adih či yơr ngăn. Yua hơget wơh? Yua kơ tơlơi tơnap, tơlơi ruă nuă amăng war apui hăng ƀơi lŏn tơnah ƀu tơli ôh. Tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta thâo klă sĭt. Anŭn yơh, kiăng nanao tơlơi hơdip ƀing ta dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai ƀing ta. Hlŏm ta jưh kâo đŏk brơi ƀing ta sa tơlơi pơhiăp Martin Luther jing pô cải chánh tơlơi đaŏ ƀing ta. Ñu laĭ, nguyên văn như thế này: Tôi sẽ không bao giờ bỏ mất vài phút ngắn ngủi của thiên đàng đổi lấy sự vui sướng và giàu sang của thế gian, cho dù điều đó kéo dài đến hàng nghìn năm đi nữa. Ơ, yom biă mă yơh. Martin Luther ñu laĭ kơ tơlơi anai: Tôi sẽ không bao giờ bỏ mất một vài phút giây. Kâo či ƀu lui reh, lui rơngiă sa dua klâo mơnit kâo dŏ amăng plei hiam Ơi Adai, đổi glaĭ tơlơi pơdrŏng sah amăng lŏn tơnah ôh. Kâo ƀuh tơlơi hiăp anai ñu hlăm biă mă, ñu yom biă mă yơh. Čang rơmang găn kơ tơlơi hrăm ƀing ta anai, jing boh hiăp yom pơphan, jing tơlơi kơñăm sa čô ƀing đaŏ, ƀing ană bă Ơi Adai. Plei hiam yơh jing anih ƀing ta či nao. Tơlơi kơñăm ta jing plei hiam Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo hmư̆ găn amăng tŭm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp găn amăng ding kơna hmâo pơtô rĭm čô ƀing ta, akŏ ñu jing plei hiam. Klih yua ƀing ta đaŏ Ơi Adai, ƀing ta ƀu kiăng ôh nao pơ anih war apui. Laih anŭn ƀing ta kiăng kơ dưi anăp nao pơ plei hiam Ơi Adai. Hrup hăng tơlơi ñu, amăng tơlơi ñu hmâo ruai amăng tơlơi. Tơdah ƀing ta kiăng dŏ pơ plei hiam, ƀing ta tơdah hlơi pô sum phŏng, yơr tơngan, kŭn ƀơi lŏn tơnah anai hmâo lu gram gơnam, se đĭ, tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, tơlơi hơdip rơbeh rơbai ƀơi lŏn tơnah anai. Ƀu hmâo ôh arăng dưi yơr tơngan. Laih tơdah amăng anih war apui, wơ̆t dah ñu găn lu mơta tơlơi hur hang, tơlơi tơnap tap, đuaĭ glaĭ mơ̆ng ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi hơdip ƀun rin, gleh glan tơnap tap, tơlơi ruă nuă tŏ mơ̆n, samơ̆ ăt hmâo mơnuih ñu sum phŏng dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Tơƀuh glaĭ dua ñu phara, plei hiam hăng anih war apui. Klih yua ƀing ta đaŏ Ơi Adai, yua amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai, ñu dưi pap brơi tơlơi soh rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, ƀing ta dưi ngă hiam. Găn amăng tơlơi pơhiăp anai kiăng kơ dưi kơđŏm tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi, djă pioh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdah ƀing ta ngă lu mơta tơlơi ƀu hiam thâo, brơi ƀing ta thâo mĭn glaĭ. Yua hơget tơlơi kâo đaŏ, ƀing ta kơñăm nao anih plei hiam, jing anih ƀing ta dŏ čang rơmang, jing anih Ơi Adai hmâo phiăn pioh brơi rĭm čô ƀing ta sa hrơi tơi. Kâo kơ tha sang yang plei Breng Ba, laih anŭn ơi Latis đĭ pơ anăp anai pioh mơ̆ng iâu laĭ, kiăng kơđŏm pran jua tơlơi pơhiăp anai. Kâo ƀing ta sa pran jua. Pŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi thâo yua kơ abih bang Ih jing Yang prŏng hloh abih bang yang pơtao, abih bang pơtao. Ih pô git gai wai lăng adai rơngit, lŏn tơnah, abih hrơi abih rơnŭk, Ih ăt dŏ nanao. Ơ Ama, bơni hơơč Ih prŏng prin biă mă. Gơmơi lăng glaĭ tơlơi khăp tơlơi pap prŏng Ih hăng ană mơnuih gơmơi amăng lŏn tơnah. Dlăm hloh kơ ia rơsĭ dlăm, dlông hloh kơ adai rơngit dlông, gơmơi ƀu anăm pơkă pơmô ôh, samơ̆ ơ Ama, wơ̆t tơdah tui anŭn ană mơnuih gơmơi ƀu gưt asăp dŏ lŏn tơnah. Laih pơkơdơ̆ng glaĭ Ih, ơ Ama, Ih pơkiaŏ Ană Ih Yêsu Krist trŭn amăng lŏn tơnah. Djai pơala brơi tơlơi soh kâo abih bang ƀing gơmơi, tơlơi soh abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah anai. Ama Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih, laih anŭn dŏ amăng lŏn tơnah, rŏ rai pơhaih anăn Ih, ơ Khua Yang. Tơl ană mơnuih gơmơi ƀu tŭ jum, laih pơdjai pơ̆ng Ih pơkiaŏ pơkăl. Ih đĭ glaĭ, Ih djai, Ih hơdip glaĭ, đĭ glaĭ plei hiam Ih. Ơ Ama, gơmơi bơni hơơč Ih prŏng prin. Samơ̆ Ih ƀu lui gơmơi jing nĕ tơdruai ôh, Ih pơkiaŏ trŭn Yang Bơngăt Hiam Ih dơ̆ng kơ rơnŭk hnal tuč, kơ rĭm čô gơmơi amăng phung sang Ơi Adai Ih. Hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih git gai wai lăng, kơčĕ črâo. Laih anŭn pơtô pơhrăm kơ phung sang Ơi Adai Ih. Pơgang pơgăn amăng abih bang tơlơi truh amăng sang Ơi Adai Ih lŏn tơnah Ama. Gơmơi bơni hơơč Ih, mông anai gơmơi hmư̆ găn sa jơlan tơlơi pơhiăp Ih. Mơ̆ng ding kơna Ih yom biă mă kiăng djru kâo rĭm čô ƀing gơmơi mă tŭ boh pơhiăp Ih kiăng thâo hluh plei hiam hiư̆m ñu jing. Ama Khua Yang, rĭm wơ̆t gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi gơmơi đaŏ gơmơi ka hluh tơl ôh amăng tơlơi pơhiăp Ih. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih anai gơmơi djru gơmơi kiăng thâo hluh amăng boh pơhiăp Ih. Laih pơtô pơhrăm gơmơi, rĭm wơ̆t gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi dŏ lŏn tơnah anai. Ơ Ama, dŏ čang jai anih gơmơi ƀiă đôč, ơ Khua Yang, tui Ih hmâo pơkă laih gơmơi, ană mơnuih gơmơi dŏ čang jai biă mă. Ba kơ gơmơi tơlơi rơngot hning, tơnap tap, ơ Ama. Samơ̆ ơ Khua Yang, tơlơi huĭ hyưt prŏng hloh kơ abih bang mơnuih gơmơi kơ tơlơi djai. Yua gơmơi ƀu thâo hluh ôh tơlơi djai pă gơmơi nao, ơ Ama. Samơ̆ Ih kơčrâo gơmơi, ơ Khua Yang. Dua jơlan, sa jơlan đĭ nao ƀơi anih plei hiam Ih. Sa jơlan trŭn nao amăng anih war apui. Anŭn Khua Yang gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi anai. Tơdah gơmơi đaŏ Ih, gơmơi hluh amăng tơlơi pơhiăp Ih, djơ̆ biă mă, ơ Ama. Gơmơi kiăng lui lŏn tơnah anai nao plei hiam Ih, ơ Khua Yang, jing sa tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyŭn hiam kơ rĭm čô gơmơi. Kơdai glaĭ gơmơi ƀu kiăng nao plei hiam Ih ôh. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi truh gơmơi lŏn tơnah anai, ơ Ama, rĭm wơ̆t gơmơi bŏ hăng tơlơi rơngot hơning. Ƀu thâo pơdơi ôh sang anŏ gơmơi, tơdah Ih mă ñu nao plei hiam. Ama kiăng pơhrăm gơmơi laih hmâo pran jua thâo hluh tơlơi pơhiăp Ih anai, ngă pioh. Laih plei hiam Ih, ơ Khua Yang, Ih hmâo pơkra pioh hlơi pô đaŏ Ih. Ama Khua Yang, plei hiam Ih ƀu hmâo mơnuih soh sat dŏ amăng anŭn. Kŏn hmâo yang sat lơi git gai wai lăng, samơ̆ ơ Khua Yang, amăng plei hiam Ih, ơ Khua Yang, kơnơ̆ng Ih pô git gai wai lăng kơ ƀing ling jang hiam Ih. Laih mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang, Ih pioh kơ hlơi pô đaŏ Ih, tŭ jum Ih ngă khua tơlơi hơdip ñu. Ƀu djơ̆ abih bang bruă gơmơi ngă hiam, gơmơi dưi mă tŭ tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai amăng plei hiam Ih ôh. Ih djru kâo wơ̆t rĭm čô gơmơi, kiăng rĭm čô gơmơi mơguah anai, ơ Khua Yang, ƀu hmâo sa čô mơnuih ƀu mŭt amăng plei hiam Ih ôh. Ama, rơkâo Ih pô laih djru rĭm čô ayŏng adơi gơmơi. Anăm gơmơi dŭ ai tah tai mă bruă Ih, laih adoh bơni hơơč Ih, pơyơr tơlơi hơdip gơmơi, hơget tơlơi hơdip gơmơi ka năng lăp dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Brơi gơmơi lui bĕ, ơ Khua Yang, tui tơlơi pơhrăm anai, tơlơi gơmơi dŏ khăp kơ lŏn tơnah, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, laih tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi hyu pơdê, laih anŭn djŏp ta tơlơi soh sat, ƀu dưi mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai plei hiam Ih ôh. Ama Khua Yang, tơlơi pơhiăp anai kơđŏm amăng pran jua kâo, wơ̆t hăng rĭm čô ayŏng adơi gơmơi mơguah anai, iâu laĭ bơni anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amăng mông anai, ta kâo ƀing phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta iâu laĭ Khua Yang, tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn laih ding kơna Ama Daniel iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Ta iâu laĭ hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih soh kơ gơmơi. Anăm dưi gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn ding kơna pioh mơ̆ng iâu laĭ. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni anăn yom pơphan Ih Ama hơi. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyŭn yom pơphan kơ rĭm čô ƀing gơmơi dưi rai truh sang mơyang Ih, tui hơduah Ih hăng kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo dŏ hrŏm pha brơi tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua, mă mơ̆ng gơmơi mŭt ră, Truh kơ jưh hơdră anai gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă ơ Ama. Mông anai gơmơi pơjưh hơdră, rĭm čô ƀing gơmơi či rơbat glaĭ anih anŏk sang anŏ gơmơi pô. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hăng ba jơlan rơbat sĭ đĭ ƀing gơmơi amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n amăng abih bang hơdră ƀing ană bă Ih amăng yang hrơi anai. Amăng anŭn hmâo ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing tha. Hơget ñu hmâo prăp pre laih kơ hơdră ñu. Ih pha tơlơi mơyun, Ih thim pran tang hăng dŏ hrŏm hơbĭt ơ Ama. Jao tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang, tơlơi pap khăp Ih dŏ hrŏm Ih wai lăng. Ană iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi, hăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo mơta dŏ ber ƀiă tơlơi pơtă. Ƀu hmâo tơlơi hơget mơ̆n yua kơ amăng sa mơta. Hrơi năm pơanăp anai laih, sôt sang.